Ama hi Chingdai Khullen Area Core Committee Chairman kahin, Chingdai Area KVV ho neh dinga hi, sum le pai ijakai hatah jeh a chu phailei kana lhou hin. Apatna patna tuni chan geiya pai hin la ho, Tangkhul nu le pate ho, Chingdai Khullen Area nute pate ho lah a angailu chang sesen, ahambo a patna hi, tuni a chan gei hi, hichan gei a hi pan in lahpi ho chunga kipa thu kahin seiyun. Aden ni teng jongle, koi tabang nu le pa, gollhang ho, pan la thei thei in, pan ilah uva, inanpi uva dinga, khonung ni le igam u ihuhdoh thei ni diuva, ijo khamkham uva, pan ihung lah soh kei diuvin, khangsung mipite ho jouse, temna le taona, keima Pu Seilal Haokip, Chingdai Khullen Area Core Committee Chairman in temna kahin nei uve, kakipah e. Hello. Sopi u le naote, tuni nikho hin nute pate tomngaite hon, pate mi ni le nute khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, nute sagi in Galdot post hichu chu, eiho gamgi ngah ho ahin, hiche keima umna mun a jong ahin, keiho neh ding, loi le golte ho toh kaneh diuvin, nute pate tomngai tah hon tuni nikho hin chang a-at uvin, hiche phailei hi laiya ning lang pen a bag pu pen hile, keiho langa dinga Core Committee a dinga chairman pa ahin, ama pan halahna jal in phailei ho hung kibol in, ration bou neh ahahsat jeh in, phaichang dei banga hung lou jeh a chu ahin gelkhoh a, tuni nikho a hi at thei dinga Pathen in eivenpi uvin, at thei dingin aumin tuni nikhon at pan tauvin nute pate ho in. Hijeh chun hiche hi jing le thai le Saturday lang ho le, Saturday, Friday, Saturday, Saturday khat jojo la den ding hung hi ding ahin. Hichea chu kithopi nom koima jongle, koima kima lou ding ahin. Chini bongnoi chohna ho a pan la nom. Galdot post hichu chu, Galdot post kiti chu ahile, Chingdai area a ahin. Hiche venbitna. Jani lah dunga jong Meitei te chang ga kihalpi ahin. Hiche hi tuni nikho. Hiche nute keima hiche le keima kanu ahin. Ama hi kongna ahin chat thei ji lou hilou. Tuni nikhon hung kalsong doh in. Ka thipchah pi jo ahin. Hiche hi tuni nikho chang an ho. Phailei hi, ti hi ahin. Hiche ho hi ration toh kahin kipal diu. Ration toh kahin kipal diu. Hiche keiho dinga tha a hung pang ding ahin phaichang hi. Kipa um mama jing e. Hitu hin mi jong itheng tah sei dinga. Lhasam mama jing ahitai. Chen pachat um mama jing uve. Boina hahsatna tampi um jongle, aboina ho ahin dalha uva. Hung kalsong u ahin. Tuni nikho chu hiche hi video hi midang in at hen lang khat hijongle vet ding jongle, khonung chan geiya dinga, ajeh chu gal lai ahin. Khonung chan geiya koi dinga, mong monga kahung kalson doh ahin. Hijeh chun abul a pat a chu boi mama jing hoi, chang thup lou, chang thup lou hiti tia hi um ahiuvin, kipa um e. Taona toh tho in jong ipanpi uvin, tun jong tha le jung in jong hung pang uvin, hiche hi nam natoh. Nam natoh jong hi Pathen natoh ahin, ajeh chu Pathen eipeh u agam huh dinga eipeh sau. Hichu min ijat in suboi jongle, ivenbit uva itoh u hi, nam natoh jong hi, ama natoh ahi e. Kipa um in, lai kho le, inpi nu khat ahin. Lau chairman pa ahin. Pachat um mama jing uve. Malam a jong machal jing u hen lang, keiho post a ding jong hin taopi jing uvin lang. Neh le chah hi tu dinmun a hi jani lah dunga pat chun Pathen lungset in gari alhung thei pan tan. Alhun thei vangin, go hung jo a eilou thil khat hung mai lampi boi lele ahin. Amasa chunga chu le lu a kipu tamjo hi tua hi lu a puhna jong um jin, ahivanga agih lang ho hi gari Gypsy ho a kipu pan ji ahitai. Chu hi chang ahin, chang jong hoi mama jing in. Hiche chang ahin, hiche phailei ahin. Hiche tua ka umnau jong hi gamgi toh kinai ahin. Seithei pen dinga chu Saibol toh kinai ahi. Saibol, ni li, ni li ni nga Saibol zone, Chingdai area jong agingin, Saibol a jong ni li lang agingin, Tuichin, hicheho chu ahin. Ahi e. Kipa ume, tuni chan geiya nei tosot nau chunga kipa ume, nu le pa te ho, chang an a hung kon ho hihen lang, hoilai mun mun a um ho hijongle, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Amel u jong hi do thei di ti jongle hah thim in, kitum chah chah uvin. La hi, ka pinu hi. Pu Samlemlun nanu hi. Tunia hung ho cha cha ka vetna hile, duty a um ho nu le pa te hung an hung hi le kilom e, Lemlun nu hung kon le. Abon a hop mai tai. Hop sa ing ta, hop sa ing ta. Ka jong la hi duty ka po u he. Kisei jing chu ahin. Gamgi a ngah ho bou nam natong hi poi, hilai mun a natong ho jong hi gam nam natong. Sum le pai tu paisa kai nam natong hi che. Lal mama du hin chi ve vo, phailei ho hi. Chang jong hoi mama jing e. Chi. Ho khona hoi mama jing in. Ajeh a chu nute pate ho hi ka het khel lou va hile. Iti le den den ti jeng hi chin kho VV hon aden na dinga hi akithopi nom aum ahi jongle, welcome ahi jing e. Hiche ahi. Tuni nikho a kasei banga chu video hi ipi jeh a kahin kap ham tile, VV ho, volunteer ho, gamgi ngah ho adi mong mong ahi jeh a chu, hiche midang in at jongle hiche ho gelkhohna jal nute hung kalsong ho, hijeh a chu um ahin, Tuisomjang lhanga dinga, chulanga khat ni, khat ni thumna chan khu inpi nu ahin, alina chan khu keima kanu ahin. Hiche ho hi gelkhohna jal hung kon ahi jeh uva chu kakipa mong mong uva le tuni nikho hi khonung chan gei a koi dinga kahin kap ahi. One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, nine, 10 hi dan ahi. Chang at hi thil nom lou beh ahin. Hah ding lungset mama jing ahi. Hiche hi, hiche kanu hi ahin. Ong nat hi mama jing ahin. Nilhah le chat jou ji lou. Nilhah phat le na kit ding ahitai. Idau thugui sal ji, thugui kon ji ahi jeh ahi. Hijongle ngailutna jal a hung kalsong in kipa um mama jing e. Nute ho dang ho jouse jong hi pachat mama jing uvin. Hiche Molcham Inpi nu hi achunga kipa um dehset jing e. Tunin khun hung kalsong in, hiche Galdot post gamgi ngah ho a dinga ahung kalson jal uvin, ahung kithopin kipa um mama jing e.